Tini hwnkha hinkhe nokni muya first time ma chanai tongo ang. Nokni rohorjakmani. Mayo, ang tei masa hwnkhe ba aswk tongthokjak ta chana bagwi. Muya, sab sab muya thokjak kisa comment khai sadi. Yango hwnkhe thaisik muikhumu wngna. Hwnkhe thaisik muikhumu. Khe mo hwnkhe kakumuk. Mo hwnkhe pacha kwlwi, pacha kwlwi ang mar khe thokjago, thok rwui, thok rwui chakha hinkhe ta. Mo hwnkha hinkhe omo sab tam sini, ang si siniya kho mung se saimanliya poithaka. Moni mung tam jani wngkha. Omo to godok chao, abo se saimano. Khe mogodam, mo sab thokjak kisa comment khai sadi, ang khe thokjaya mo. Pendi hojakha. Berma mungsa, berma bahai khe riho khairokma sinja. Khe aro hinkhe thaisuk, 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 thaisuk. Hinkhe aswkno ani nokni mui tini sokpaimani. Mwkhwtwng ta, muya mwkhwtwng.